Hola, ¿qué tal? Mi nombre es Omar Ortega, director y productor de Wit and Fear Productions. En esta ocasión les traigo un pack de efectos de sonido que les será muy útil en sus producciones audiovisuales o en algún video donde quieran utilizarlos. El link de descarga de este pack se los voy a estar dejando en la descripción de este video. Al momento de darle clic, nos llevará a una página de publicidad, en donde tendremos que esperar 5 segundos. Después de esto, le damos en saltar publicidad. Inmediatamente nos lleva a la página de Mega. Como ven, el archivo pesa 66 megabytes. Nosotros le damos en descargar y lo guardamos en nuestra carpeta de preferencia. Una vez hecho esto, nos aparece un archivo así y le damos clic derecho, extraer aquí. Y nos extrae estas carpetas, que son los efectos de sonido. Como ven, tenemos de armas, de Foley, sonidos de pelea y sonidos de anime. Todos los sonidos son de excelente calidad, unos hechos por mí y otros que ya tenía en mi librería. Sin más que decir, los dejo con algunos de estos efectos. Pika pi, Pikachu, Pika Pika, Pika, Pika Pika, Pika Pika, Pika. Bueno, espero les hayan gustado y si fue así, suscríbanse al canal y también denle like al video para que más gente pueda verlo y así descargar este pack. También invitarlos a que le den me gusta a la página de Facebook, en donde te podrás enterar antes que nadie cuando subimos nuevo tutorial o nuevo video de nuestro canal de cortos. También puedes preguntarnos por inbox cualquier duda que tengas. Recuerda que el link de la página te lo dejo igual en la descripción. Y bueno, esto fue todo por mi parte y nos vemos hasta el próximo video.